Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 2019 fúrai giyé goi, 2020 góille gái, alhamdulillah. Ekkán kérmikká muá zaga loiyóre boiccí, bicí cúndoijja zaga, ziyánor mazé niki decór yadgiri uçé héilla ekkán zaga loiyóre, onorá dekódde héçiya. Toi ei zaga yíanor mazé boicíyore ekkán diyan hotá hoibálla buli zoruri óiye. Incáallah, zodi faridde óite gile yían mazé, kéror mazé beraitó boitó aiccí de yían mazé yó ekkán koumi bába sinta loiyóre así, hé hísafe hotágan hoó zar. Hotáganottú incáallah añárar koumolla óito fare, faida óito fare, falla héilla hoiyóre. Ziyánor mazé kessú kessú cekayot ókkol asé, cekayot iínoré beggúnoré dur goríyore añára noiya bosór cúru óiye, noiya bosór ibár mazé kessú faidamon ham añára incáallah gorí fariyum buli acá goríyum. 2019 fúrai giyé goi, éilla 2019ot dóil hoto héilla bosór ókkol guzara ói giyé goi. Yían beggúne zani de hér bútore. Hodún hodún perecani ókkolor mazé añára accílam de, ehóno héilla perecanir mazé así de, noiya eggúa bosór 2020 cúru óiye buli añára honó éilla no dekí, hámaká cánti fai félaiyí, kúci fai félaiyí. 2020r wic ókkol maincóre zanair. 2020r hotábattára ókkol hoóir, héilla 2020r mesej ókkol dir. Tóile añára 2020r mazé ki goijjúm de, héilla ekkán hotá aiyér. Duniyadariye beggúne dhoóñr dhoóñr kumpani ókkole, dhoóñr dhoóñr dec ókkole, dhoóñr dhoóñr zetarattú niki kepasiti asé, ítara hísab kitab goríbou, ar hoddúr unnoti óiye, hoddúr faida óiye, hoddúr nuksani óiye, yíanoré saibóu. Afsús, añárar koumottú yíanor mazé hísab kitab goríbolla honó ekkán kessú nái, yíanoré beggúne zano de hér bútore. Hísab kitab no tákile yó añáráttu hodún nizor parsonali, nizor koumi hodún hísab kitab asé. Koumi hísab ki buli hoilé, añára hoddúr nuksanit bosór fúrai giyé de híbar mazé accílam. Ar bosór muúntu asé de híbar mazé foilla goríyore nuksani híanot no foriyúm. Keéne de añára cúkkot cántit foriyúm, zeilla niki onorá dekódde kére túre eilla zomin, eilla zaga iínor mazé, Arkanor zominor dóil zaga iínor mazé keéngorí añára foóñsi faijjúm. Hon hísafe añára rait faiyúm, yíanor babote. Foila cúrut duniyadariye kelendhar ókkol bodoli félaibóu. Kelendhar ókkol bodoli 2019or híyan félai di, 2020r kelendharoré noiya gorí sábaibóu, híyanoré góror mazé furannán loi félai di, noiyagánoré lagai dibóu. Héilla añáráttuno kessú kessú cis ókkol furan kelendhar félai di, noiya kelendhar laga fán goríyore, noiya eggúa háta, noiya eggúa kitab kúlibar zorurot. Zibár mazé añárar mein ehónor thaimor icú, mein ehónor thaimor zoruri cis ki ki asé héen hoitó gile, añáráttu bicí zoruri de Rohingya koumor mein ham, sobse dhoóñr zoruri ham óiye de yían óiye de ki, ekkán keéne de añára ekkán zagar mazé bocí, ekkán platformot ai, añára Rohingya koumor ektivist ókkol asé, hítara ekkán ettefakot, ekkán hotát, uggúa mocuwarat, ek dhoilla báfa sittat, beggúnottú hókkor, ekela ekela gorí, ekela ekela goillé golot ókkol ó, ekela ekela goillé goijjé de híyanor mazé areggúa maincé oñl tuli fare. Híyan híte golot kiyólla goilló, híte eilla kiyólla goilló, héen hoiyére. Zodi híyanoré zodi milai zulaiyére uggúa Rohingya koumor murubbi ókkol, lidar ókkol, ektivist ókkol, hín milaiyére zodi ekkán ham goródde óito gile, ar honíkkattú honíkkare golot kiyá goijjé héen hoiyére hoibár ekkán rasta no tákibou. Meyani manúic ókkole hodúggune cekayot ógera goré de híyanottú basibálla rasta ai zaibói. Híya bade zaiyére ekkán Rohingya koume saádde, ziyán niki saár híyano ai zaibói. Aró ekkán ki óibo, yani yáttun aró 70 bosór, 80 bosór age foijjonto no óiyo de ekkán ham óiyore aibó, ziyán niki Rohingya koumor ektivist ókkol ettefakot aiccé héen hoiyére. Rohingya koumor zin niki, zedúkkun niki ehónor thaimor mazé añárar bútore hodún bicí báiyain ókkol mehénnot goré onlainor mazé. Zine niki uggúa hotá example, WhatsApp group or mazé, Facebook or mazé, nizor page or mazé, eilla eilla video ókkol, download gorí loiyére tulí de. Héilla héilla báiyain ókkol, hínor hañsé ekkán cúaric, dorhás gorá zadde ki buli hoilé, duniyadarittú hodúkkun añára, añáráre nohoóir, añára kiyólla Ruáingga koumor ziín néki YouTube or mazé, ar de asé website or mazé kissú kissú hóbor battiri ókkol tulé de, iín tiínoré kiyólla iín ehónor thaimor mazé añára zodi YouTube or mazé óile yó, oinno zagat ki website ot óile yó, iín hodún gura gara cis añára yó mani. Gura gara cis óile yó ki hoó za, yián de asé naide moottún aró hana moo bála bóle. Toi naide moottún aró hana moo bála hísafe añáráttu honó ekkán capacity nai hísafe ziyán mazé añáráttu farir, yían mazé gorá zorurot hísafe beggúne goródde. Héilla añárar hínor hotá nohoiyúm, añárar hín download goró, supply goró, sharing goró, group ot do, Facebook ot do, honó osubida nai. Kiyólla hín añáráttu, beggúnottu milai zulaiyóre Ruáingga koum tok foóñsaibálla buli añárar hotábattára hín añára hoóide. Ar héçe hás gorí ziín néki beci añára English or mazé, website ottu tulí de asé, uggúa hotá Burmese ot tulí de asé. Héilla héilla híinoré noó, híinoré loiyóre duniyadarir hañsé foóñse fán híin ekkán cisor de asé súc táke fán ekkán cis. Yián hóbor hontú faiyélle? Héen hoilé mottor hóbor ekkán diyé de híanor zimmadar táke de, honó ekkán goloti goillé, honó ekkán disturb óile hítararé dóri fare de héilla súc táke fán link gán loiyóre sharing gorón behtor híanoré. Mogor Ruáingga hotá ziín asé híinoré zattú zeçé mone hoó éçe éçe tuló. Mogor ar hodún oinno oinno koum hodúne hodún añárálla buli hóbor ókkol tulí, añárálla buli topic ókkol tulíyore ane de asé. Dhoóñr dhoóñr media ókkole héilla English zubanot, Urdut, Bangalat, héilla kisím, bout kisímor duniyar mazé nai de héilla hoói no faribá. Éilla éilla zagattú zeéilla néki Somalia, baade asé onoráre uggúa giya hoóidde, yáni hoddúrottu ziínttu añárar hóbor ókkol hoó de ére. Tóile, cóñçottu cóñço dec, dhoóñrottu dhoóñr dec ókkolottu kisím bekisímor language loiyóre añárar hotá ókkol, hóbor ókkolóre hoódde asé. Iín goré de ítarattú hodún staff ókkol, ham goróiya ókkol táke, journalist táke, editor táke, writers táke, ítarar bútore hodún mehénnot goróiya táke. Ar hítara goré de uggúa kumpani hísafe, ziín néki media buli hoó, híinoré uggúa kumpani, dhoóñr kumpani hoilé yó hára zaibou. Hítara advertiser ham goré, hítara arek bar de asé, ziínottú news ókkol luwa foré, hítara amatta hítara financial modot ókkol fa de asé, amatta dhoóñr dhoóñr kumpani ókkol ítarar community r mazé táke de, hítara ítarare kissú help goré, amatta community lla buli, nizor koumolla buli, uggúa mehénnot goré de dekíyore, hítarare kissú éilla modot ókkol goré. Toi híin hítaralla buli hítarattú híinoré salaibálla, hítarar ziín néki news ókkol asé híinoré. Example, uggúa news goijjé, bicí afsús lage de, dekíle news híbare, Inglicót tuillé dóro, oinno zubanot tuillé dóro, híbare añárar koumor bái beradar ókkole ki goré, híbare download gorí loi nizor Facebook or mazé loi zaiyóre tulí de, ekká ekká zaga ba zaga mazé supply goitté goitté, ó zetará néki mehénnot goijjé, zetará néki tokolif faiyé. Añára, aññí hotá barbar hoóir noó, añárar ziín néki asé, iínor babote nohoóir. Oinno koum, oinno zati, tará añárálla buli ekkán gorédde híanor mazé aró bar goré fán, hítarar héçe view bar bicí failé, hítarar héçe comments ókkol bicí failé, hítarar héçe like ókkol bicí failé, hítararé tuáñra añárar hóbor ókkol tuillé de híinor zoriya subscriber ókkol bicí baijjé de óite gilé, hítarar TRP baijjé de óite gilé, hítarar híbare duniyaidarir aró mikká oinno oinno hítarar koum ókkolor hañsé supply gorí faredde óite gilé, hítarattú ekkán faida ói aiccé de óite gilé, añárar hían goijjé de híanoré hítara uggúa gorí baade ar uggúa goríbou. Zeilla néki uggúa film mari baade film híba háçe de óite gilé híbare, film, uggúa hotá Rohingya film, Rohingya film 1, Rohingya film 2, Rohingya film 3, héilla goríyore hodúkkun hodúkkun thiañ ókkol hóssa gorí, budget ókkol hóssa goríyore híbare areggúa duwá part tinnúa sairgúa héilla goríyore bana. Kiyólla híine de asé online or uore ar de asé hondúr ham goríyore hítara yó, kumpani ókkol, ham ókkol iínoré sala de hétolla. Te héilla añárar bútore añárar koumor ekká kissú goijjé de óite gilé, híanottú zodi añára download gorí gorí ikká de ikká supply gorár mazé hítarar view bar gún homai félai de óite gilé, hítarar TRP homai félai de óite gilé, tarár héçe like homai félai, tarár héçe subscriber, share gorá, iín homai félai de óite gilé, tarár héçe nuksani edde, hían dekíyore ebbar goríyore arebbar nogoríbou. Tóile añárar koumottú, añáráttu bicí zoruri óiye de ki, añára zeddúr fai eddúr oinno oinno ze honó dóilla community ókkol, ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa añárar bútore asé de híndilla ítarare supportot fon, hítara hítara roila boçila language or mazé dahái don, zanai don, hítara añárar hotá ókkolore buzái don, duniyadarire, hítarar community re. Toi añára héntu ekká gorí support or mazé hom fai zaigói. Héilla héilla hodún hodún cis asé, zeilla niki añárar koumottú aró hodún cis ókkol asé, ziyán niki ekkán hotá biccác goró, ziyán niki añárar bútore yián bicí maincé lof fat diyé tákit fare, aññí yó lof fai de héçe bútore. Honnán buli hoilé hók maru gorá. Hók maru gorá hoilla hoilla. Example, honó uggúa website ottú, honó uggúa zagattú ekkán hóbor tuillé dóro. Hóbor híyanor source no di, híyanor link gán no di, híyanottú copy gán hári loi félai. Copy gán de asé, copy gorí loiyére, yían tuliyére, añára ki gorí, añárar Facebook page ot, Facebook or mazé, WhatsApp or mazé, híkka uikka dite dite, tarar héçe, tarar héntu de asé ziín niki solafira, tarar héntu ziín niki beci issá maincé saitó, híin añára Facebook or mazé dahái félai. Toi arekká cis, Facebook or mazé añárar koumor ziín niki Facebook ókkol asé, añárar bútore beci issá Facebook ókkol hoilla buli hoilé, añára sobse bicí gorí de nizor de asé ziyán niki ekkán, zeilla niki nizor koumor bútore nizor manúic ókkolor, añárar koumore añára fúañti friendship or mazé aró héilla koumor bútore friendship táke de héilla manúic ókkol híine saá dibo. Toi oinno oinno community ttu óile hítarar decitta manúic, hítarar community r manúic ókkol táke de. Hé ótolla buli híinore link hítarar híyanore sharing gorón bicí zoruri. Ar de asé ziyán niki hoilam nainsafi. Nainsafi hoitó gile añárattú añárare báfa foribó de ki, añára gorídde yián ki insáf ki nainsaf. Hítara dol hóbor gán ekkán leikké dóro. Leikké de yián hodúggún hítarattú tokolif fa foijjé, lekóiyare thiañ di raká foijjé, hítarattú website or charge asé, hítarattú ham gorá foijjé, hítarattú manúic híinore raká foijjé, híyanore golot óiye né sóiyi óiye né, híyanore amatta hotoilla saik gorá foijjé, híyanor babote hodúggún báfa sinta gorá foijjé, híyan hóbor maincóttu luwa foijjé, híyanore translate gorá foijjé, edúggún duk gorí mehénnot gorí baade zodi tuñí aññí zodi fúde copy ítarattú lekágún sur gorí loi félai, híyan ekkán sur. Kiyólla, ek thiañ suró sur, ek lak thiañ suró sur. Sur hoó de íba sur. Beiman hoó de íba beiman. Ek thiañ beimani gorók, 10,000 thiañ beimani gorók, 10 lak thiañ beimani gorók. Dhaháti hoó de íba dhaháti. Ek thiañr gorók, dui thiañr gorók. Corruption hoó de íba corruption. Zeilla niki añárar koumor bútore corruption ókkol asé. Hodún hodún zagattú welfare ham gorí buli hoi, humanitarian modot ókkol, foods ókkol, uikká uikká dibo buli hoiyére, zaga ba zagattú thiañ foicá ókkol loi loiyére, nizolla gór bañdé, mosóit bañdí dibo buli hoi, nizolla uikká goré goi, híkka goré goi. Éilla éilla bout kessú ókkol añárar personally maincé hoódde asé. Folanaye edún háiye, dosanaye odún háiye, esanaye edún háiye. Toi zodi hoóidde óite gile, no bái, tuñí de asé ek kam goró na, tuñí nize ba zaiyére, éilla video mazé zaiyére, añárar loi interview mazé zaiyére, hone hodún háiye de asé de, ín tuñí nize ba zo hoó na, koumor thiañ hái felaiyé de no ni? Tuñí zodi éilla hoi no faródde óite gile, añáre ekela hoiyére faida ki asé? Ar aññí tuñí zodi muúntu no aiyódde óite gile, tuáñr híyanore aññí keéngori tuliyum? Híyanore tuáñttú hámaká gobá táka foribó to. Te étolla buli zodi honíkkattú mone hoódde óite gile, koumor muhábbot loi hók hotáre muúntu ai hoibálla erada asé de óite gile, ar añárar fúañti zodi interview ókkol dito mone hoódde óite gile, incállah, comments box or mazé onorar nombor di faribá, onorar loiyére aññí contact goríyum, ba de asé interview ókkol loiyére interview system loiyére hoiyum, hoiyum de hínore onorar de éilla de video loiyére kiyólla manúic íba honnúa de honnúa no de híyan sine fan. Híbar babote de asé, híba iye hoódde hín hók ne naki misá de híyano zane fan. Héilla hísafe zodi goríbolla toiyar asó de óite gile welcome. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. 2019 fúrai giyé goi, 2020 goille goi, kúcir mazé, cántir mazé, ettefakor mazé, unityr mazé aibálla buli beggínolla duar dorhás, beggíne dua goró, añárar koumor halottán 2020 baade 2021 foijjontor mazé añára incállah, añárar Arkanor mazé, añárar zominor mazé añára ói faribán. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.